Ragazzi, buongiorno intanto, ma sono fermo qui a Milano al semaforo Guardate chi arriva, guardate chi sta arrivando Ma non l'avete riconosciuta? Sto cazzo! Buongiorno! Oggi sarà una giornata super intensa Intanto mi sono fatto una magnata dei 356 semafori Sempre fermi, sempre, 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 sempre fermi Però vabbè, è così, tutto rosso Dice, guarda dove sta Maria! Mariano! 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 Niente, insieme Hai visto Mariano? No, niente Una storia proprio da Fashion Block Quelli quando si riprendono i piedi Così, vai Si riprendono i piedi e poi fanno così Quando cazzo andate? Sì, buongiorno Com'è? Guardate Quanti chilometri hai fatto? A 69, vedi? Vedi? 66, 67 Vedi? Un chilometro fa 300 Che ginico che sei? Eh? Quanto sei ginico? Eh, 500 chilometri 50 chilometri Quanti ne fatti? Quanti ne fatti? Eh, 150 Eh, no, 150 Che potenza? Che potenza fa? 150 25 chili Adesso lo avete 30 Procedere A passo A passo Duomo Io lo ho di una cosa Qui c'era una pizza Adesso non c'è più Me la sono mangiata Ma hanno visto tutti che l'ho mangiata Perchè sta pieno? Eh, oggi stai a Milano Sì Eh, ma ieri stai a Cotto A Genova A Genova Sai che ti ho portato? Tu che gli fai? Tu non ti preoccupi Tu trovi Non scarterei per me Che dopo Ma tu che gli fai? Tu me la fai cazze tue Ma tu che gli fai? Oggi, oggi sono chiesto in palestra T'ho visto, t'ho visto T'ho visto Oh Oh Ti manco già? Un po' sì Eh Eh Non vedo l'ora che fai via Non vedo l'ora che fai via Poi vengo qua L'ufficio a Milano Eh E mi chiamo ogni volta Tu stai Che fai c'è? Ma ha chiamato lui, eh Io dopo l'ho richiamato Col cellulare Con un altro cellulare Perchè Però lui è sempre così E sente la mancanza, raga Ricordate che sente la mancanza Comunque domani Si torna A coccodrillare insieme Quindi C'ho un video in mente, raga Che se me riesce Cocchimi Però vi vedo poco carichi Boh L'angolo del coccodrillo Ta E vai Tutto work in progress Grande Goran Adesso ci metto anche la maglia di Mattia, dai Per tutti quelli Che si vogliono rigodere Rigustare Riassaporare Le nostre vicende Fate swipe E andate sul mio canale Youtube E iscrivetevi Intanto vi faccio Un piccolo spoiler Guardate Basta, basta, basta Già oggi ho spoilerato troppo Che Si è visto un po' Di quella cosa Con questi occhiali Infatti li devo mettere Non sto senza occhiali Così non si vede niente Top Senza specchio Non specchio Non parte Oh buongiorno Eh buongiorno un cazzo Ma Che stai fa? D'amore che giorno Che stai fa? Fa il caffè Que vuole Vuole? No E allora vattane Fai capito a me Madonna santa Mannaggia il croce Oh E' una di ria sa Ah Ma va Ti sento da brufa Guarda ti trimava la mano Sì I coglioni Guarda quanto è bella Guarda E che c'hai specchietti Troppo Femmete Dio Scalzo E' vero E ci da rompi Coglioni Dallo specchio Ma questo Lei la chiude Se non c'entra Domani Dio Scalzo Ah Così Ma tu che le mani In tuo c***o C'hai le mani gelate Ah Ma sempre così Ma tu Tommi Mi deve far cazzare E' l'onnino Arrabbiatino Pipino Pipino Pipo Ma dove è più avanti Ma dove cazzo Poi avanti Voglio di sotto Poi avanti Mi fa scendere Scendere Mi sta scendere Fermate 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 Che c'è la sgarbata L'occhio Ma perché Ma tu Che è un affamorito Guarda un po' Pipi Guarda un po' Pipi Guarda un po' Pipi Sì Guarda Ha fatto un boomerang Ma è tornato indietro Lascia stare Ho fatto un boomerang E' bello Dopo una giornata intensa Fai l'aperitivo con l'amore mio Ma si è buttata Raga c'era ve lo giuro Stava qua Amore Anche il cero Che bello Tipo il cero del cimitero questo E' lo stesso Oh no Oh socio Socio Come stai Mamma mia Oggi stai carico Oggi sei carico E' sto carico come in autotreno Come in autotreno Domani torno e ti faccio un pennello Te lo giuro ma bello proprio Te l'hai trovata una bella sorta? La sto cercando guarda sta mammo m***a Perché sto girando qui Forse la trovo Adesso vedo un attimo Ma me l'hai trovata o no? La sto cercando non è facile Che c'è anche Anche voi Come l'hai trovata? Come l'hai trovata? Ma ora ma ora Eh ma come? Oh no Ma stai c***o Sto c***o Vaffanculo Sto c***o Vaffanculo Sto c***o Vaffanculo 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 Oh Adesso si Ti manco? Va bene Gio del domani Va bene Ciao Grazie dei vaffanculo Grazie Auguri Trova una bella sorta Perci a dormire Eh va bene Va bene Ma con il letto però Insieme a E bu Oh Oh Accorre me il telefonino Come? 10 euro Come? No meno Me la carica il telefonino Va bene Metteci 10 euro Quanti? 10 Ma spiccio di carta Ma che c***o dice Quei tipicchio di carta? Spiccio di carta De carta? Spiccio di carta Metteci come ti pare Basta che ci metti 10 euro Ma paguamex? Che ci vuoi fare in due mesi? Paguamex? Eh? Succa Suca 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 Su Va bene Va bene Va bene Grazie.